Tuchun tuzan lei caan ah kan zapi tein i hrawmṭi dingin kai thimmi Cathiang Isaiah dal 60 le dal khatnak Caang thumnak khan kan van rel ta lai. Isaiah 61 caang thumnak te kha kan van rel lai. Zion i Zion i ngaihchia in a ummi vialte hna cu vutcam caah pangpar ṭhi, mitthli caah lawmhnak chiti le thangṭhatnak hla pek awkah a ka thlah. Annih cu Bawipa hrimhrim nih a phunmi thingkung bantuk an si lai. Thil ṭha kha an tuah lai i Pathian cu a tuahmi thil ruangah khan an thangṭhat lai. A tlangpi khan in tar ka van duhmi cu tuarnak pin lei ah luatnak, harnak phen ah lunglawmhnak timi te khi van i tar ka duh i tuchun hi kan chairman zong nih khan an van chim cang bantuk tein a hlei khun in tutan zarh kha spring break si i kan mino youth camp tuah ding in timhlamh kha a si le tutan zarh kha sianginn khar he ai ton caah mino kha camp youth camp tuah in tutan zarh hi pulpit committee nih khan caan thiah loin kan mino cawnpiaktu saya pastor pakhat khat nih caan a hman te lai i kan mino nih sunglawi tein caan an hman te lai tiin rak ruahmi a si. Sihmanhsehlaw an van chim cang bantuk tein kan chairman a si zongah kan mino pastor a si zongah caan kha a karlak tete ah khan schedule dang tete kha um caah a zei si hmanh ah tutan hi cu i cancel ko sehlaw tiin caan dang kha van thawnmi a si. Tuchun caan ah a tlacop lawng tein kan chairman Rebecca pa a ti bang tuchun ah hin kha thawngthanhnak ding caah khan amah zong Bawipa nih caan ṭha a van serpiak ti khin ka ruah. Kei zong cu thawngṭha luat mi luatmi kan si ve nak ding caah hin tuchun ni caan ah zumtu mi hna hi um sawhsawhnak in luatnak a um lo dakaw, daithlang in a ummi hna nih teinak hlawhtlinnak hmuh a si lo dakaw timi kong he pehtlai in thawngṭha chimnak caan ka hmuh caah hin Pathian a min zong ka thangṭhat i ṭuanvo ngeitu pulpit committee an cung zong kai lawm ti te kha van chim ka van duh. Germany i pastor rian a ṭuanmi Pastor Dr. Ngun Cer Chin nih ca a ṭialmi te tlawmpal tein van chim ta ka van duh. Atu lio kan umnak Europe ah hin February ni 14 thawk khan Ash Wednesday timi kangdap lei kangdap ni leidip ni nithum ni tiin cu ni thawk cun an tuah i cu ni thawk in ka thinlung ah a ummi cu minung hi leidip men kan si, kangdap men ah a kir dingmi kan si ti hi tampi khua a kan ruahter caan a si a ti. Cu ni February ni 14 thawk in Bawipa thawhṭhan ni karlak chung ni 40 chung hi a cheu cu zudin sa ei a duhmi nih an zudinnak maw an kaltak, sa a duh i nuamhnak a duhmi nih an sa duhnak maw an kaltak, an nuamhnak maw an kaltak. A cheukhat nih a thlum al din a duhmi nih cu a thlum al an din mi vialte cu an ulh i an duhmi pakhat paoh kha an ngawl i an nunnak ah Bawipa thawhṭhan ni tiang khi an nunnak an caan ulhnak in nunnak kong an ruat in caan an hmang tiah a ti. Le Europe ram hi khatlei kam in minung lei kap in lenglei zohnak cun biakinn an phan ti rua lo tiin ruahmi khi an si. Biakinn hi an an hngal ti rua lo tiin mit in hmuhmi khi an si ko hna natein hi tluk in miphun minung hna nih hin nun timi hi zeitluk in dah sullam an fian i nun man hi zeitluk in dah sullam a ngeih ti kha tampi an fiang. Cucaah cun hi hna nih nunnak man a neih zia, sullam a neih zia an theih tikah cun ahi kanmah cung zongah zaangfahnak thinlung an nei i kan cungah dawtnak thinlung an nei i an kan zohkhenhnak ka hmuh tikah hin biakinn ah Pathian an thangṭhat ti lo, biakinn ah an kal ti rua lo kan rak ti natein zeitluk in dah nunnak man a neih, zeitluk in dah nunnak sullam hi hman awk ding a si ti kha an an nun in tampi kan nunnak ah tampi a ka fianh a ti. Fir lo ding, lih chim lo ding ti khi chim hau loin dinnak le phunglam ṭha an ṭanh. Fir lo ding, lih chim lo ding, mi hlen lo ding timi pawl hi an nunnak phunglam an zulh dingmi ah an i chiah caah hin cucu an nunphung cu a hngar hrim ka hngar tuk hna a ti. Cucaah cun kannih Chin miphun hi kan ni sunglawi a simi Chin National Day i kan tuahmi ni caan hmanh i Chin National Day i kan miphun ni ni sunglawi i kan tuahmi caan hnulei hei herh in ka hei zoh tikah khin a ti. Nunnak timi kong hi Chinmi miphun nih hin tampi kan fiang in kan hngalhthluh khawh lonak hi a langh caan a um ee tiah a ti. I a catialmi ka rel hin keimah zong ka thinlung ah khin um ngaingai. Tuzing ah praise and worship a kan hruaitu Angun nih a van chimmi kan van theih dih lai. Nunnak kong hi zeitluk in dah kan nunnak hi a caan a tawi. Profet Isaiah hmang in Bawipa Pathian nih hin minung vialte hi ram bantuk men an si. Ramlak pangpar nakin a chan a sau hlei lo. Bawipa nih thli chem hna a ti tikah cun ram cu an car i pangpar cu an uai. Minung hi ram bantuk men ceuceu kan si ko ti kha hika hmun ah Isaiah 46 7 nak zong khan kan hmuh. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Salm 92 nak ah khan kan nunnak hi zeitluk in dah a tawi ti kha kan hngalhter law kan fim deuh lai a ti. Vulei kan nunnak caan a tawimi caan chungah hin minung tampi nih kan nunnak ah nang harnak na tong maw, nang harnak na tong maw, nang harnak nih na nun hna an hnawh maw tiin i hal ah hin kan fale ngakchia tete zong khi kum nga minung zong khi anmah te lungretheihnak an nei ve. Kum sarih kum hra in kum thi a thi lai dingmi minung tiang nih kanmah le kan kum rup in lungretheihnak hi kan tong ve cio cio hna i cu kan tonmi nifatin kan nunnak ah zeitluk in dah hi tluk in kan nun re a theih cuahmahmi kan ton cuahmahmi nih hin Pathian fuh loin daithlang in kan duh paoh in kan nunnak ruah tikah hin tuchun ni caan ah hi kan tonmi ni le caan vialte hi Bawipa dawtnak hngalhnak ding caah amah lei kirnak ding caah a kan autu thil warning a kan petu thil a kan theihter ṭhantu sining hi tuchun ni caan ah zumtu tampi nih kan fian zong a herhnak te zong kha a hmaisa lei ah khan van langh chih ta ka van duh i cucu zum lotu kan ti ko la Europe mi Pathian ai bochan theng lomi hna minung hmanh nih cu nunnak man a neimi sullam a neihnak ding caah an nun an ulh an duhmi thil in an kaltak i an ulh ni 40 chung. Sihmanhsehlaw kannih zumtu ve hna nih hin zeitin in dah Bawipa lei kar hlannak ding caah zumtu nun in tuchun ni caan ah van zoh ta ka duhmi cu 40 days of Lent, Lent Holy Week an ti. February ni 14 in March ni 30 tiang kan Bawipa Jesuh ni 40 le zan 40 rawl loin rawl ulh in thla a cam caan atu te hi a si. Coffee zing he zan he ka ding i nikhat ah voi hnih ka ding. Ka thei na na tein zanlei te hi cu ka ding la lo ka ti le ka thei na na tein dak dak tein ini ka hram i um ahcun ka din le a zanlei ah ka chim tawn Robin nu i usung coffee na din tawn ṭung zan ah zeitin thla nai hngilh khawh la ti le mitkuh si ka din le kai hngilh kho ko ka ti. Cuti ceu in a um ve mi hi ka si i ka duh tukmi thil coffee nikhat ah voihnih ka dinmi kha voikhat tal ka ulhnak ding caah cang hnga maw tiin ka nunnak ah kai ruat i ka nunnak ah cucu kai zuam i tuchun ni caan ah phorhlawtnak si loin Siamah Lucy zong nizan ah kan i chonmi cu Bawipa a min ka thangṭhat tuk ka ti. Kan fanu kan fapa hna GCBC Khrihfabu chungkhar chungin Jesuh nih a tuahmi ni 40 le zan 40 rawl ul thlacamnak program timi hi a har ngaimi a si i sihmanhsehlaw tuchun ni caan ah ni 20 hei ti le zarh hnih hei ti in rawl ul i thla a cammi kan fanu kan fapa mino zong tampi nan umnak chungah Bawipa nih minung pathum a kan pek cang ka ti i cucaah cun kan fapa Biakcin siseh kan fapa Ramnuam siseh kan fanu Lucy minung pathum Trinity minung pathum bak nih nu le pa nih kan tuah khawh lomi Jesuh nih a tuahmi ni 40 le zan 40 rawl ul thlacamnak nun i hrem in an tuahmi le an temnak hi Bawipa nih a rak a siter la lo ti khi kan nunnak ah khin lawmhnak in a khat i tuchun ni caan ah atu lio kan caan February thla ni 14 in a ra laimi thawng an thanh cuahmah mi thawh ṭhan ni karlak hi ni 40 chungah hin a liam ciami ah kan theih rih lo hmanh ah atu nihin cun Bawipa Jesuh a temtuarnak ni 40 le zan 40 ti lo le rawl lo in thla a camnak caan a si caah kan duh tukmi kan Facebook zoh duhmi te zong kha suimilam cheu tal Jesuh caan van pe hna usih. Kan duh tukmi kan din ei duhmi te ding ei loin Jesuh he i tonnak ding caah caan la kho usih law cucaah cun tuchun ni Bawipa thawhṭhan ni sunglawi hi kan Bawipa Jesuh nih ni 40 le zan 40 ti lo le rawl loin thla a cam caan a nunnak a bungh i mi vialte hna vawleicung mi vialte hna kan nunnak khamhnak hmuhnak ding caah a nun ai pek i vancungmi nih tipil Johan nih a pek i vancung in ṭhuro a cungah ṭhuro cu a liang cungah a van fuh i a sau tuk la ka ti i chim kai tim lo nain Bawipa nih herh ti a si ko lai. Cu tikah cun vancung in aw pakhat amah cu ka dawtmi ka fapa a si amah cungah ka lung ai lawm a ti bakin ramlak ah an kal pi i a ti amah Jesuh kha i thawh in ramlak va kal thiang si loin cu amah cu ka dawtmi ka fapa a si tiin an van ti khawh bakin vancungmi nih ramlak ah an kalpi i ni 40 le zan 40 thla a cam cu Pathian nih ka dawtmi ka fanu na si ka dawtmi ka fapa na si hi a kan ti bak khin thla cam in amah he i pehtlai ding kan si natein a dawtmi ka fa ka si ko cang caah tiin kan duh paoh in kan nun dingmi kha Jesuh nih a duhmi a si lo caah cu a nun zul in kan nun kar a hlangtu kan sinak ding ve zong kha tuchun caan ah tlawmpal te van chim ka van duh i cucaah cun ka lung ah khin a chuakmi cu Zion in ngaihchia an ummi vialte hna vutcam caah pangpar ṭhi mitthli caah lunglawmhnak thangṭhatnak hla an sa lai timi kha hi ka rumro ai zel le mah cucu hei tiah khin ti zeiti ngai khin phundang khin ruat loin ka thinlung ah khin um tuk le ma cu vutcam ca pangpar ṭhi ti zong cu sermon zong ah ka tuah bal lo an sermon mi zong ca va um ko lai nain zeitin khin hme a si hnga ka ti Pathian sinah khin ka si khawh tawk tein thla ka cam ve mah hi vutcam ti i a sullam hi zeidah a si hnga vutcam caah pangpar ṭhi hrilhfiah a thiammi caah cun a va har lo na tein Khi Pathian sinah khin thla zong khi ka cam. Se William hi ka chawn la le vutcam caah pangpar ṭhi timi te le mitthli caah lunglawmhnak thangṭhatnak hla timi te he van ka hrilhfiah ta ka ti la ka ti na te ma cucu a ka a ka chim sual la ka ti le. Seu liamnak nain Bawipa tu hal ko ning ka ti ṭhan. I ka hei chim duhnak cu ka thinlung ah khin hlasak khin ai sa. I Kawl nih an chimmi tahchunhnak ah an chimmi cu zeidah a si ti siah cun an phungthluk ah kum zakhat hi kan nung lo nain ti nifatin kan nunnak ah kan piahtana kan problem hi voi zakhat kan nun chungah a tongmi kan si a ti. Aman tuk ka ti. Cucaah cun kan chim cang bantuk tein atu ah na nunnak ah kan nunnak ah har a tong lomi kan um lo. Mah le mah le can tawk cio in harnak kan tong cio. Le a tampi kha cu ka chim lai lo i hmaisa bik ah vutcam timi a pakhatnak i tahchunhnak ah lak ka duhmi cu pumpak chungkhar, a pumpak a chungkhar, a pahnihnak ah khua, khua in luatnak hmuhnak ding caah vutcam. Cun a pathumnak ah miphun vialte luatnak ding caah vutcam timi a si lai i palinak ah Jesuh Khrih cu pumpak ca lawng si lo, chungkhar ca lawng si lo, khua ca lawng si lo, miphun ca lawng si lo, vawlei cung mi vialte hna caah a temnak chungin luatnak kan hmuhnak ding timi kha phunli in van ṭhen ta ka duh le Sui pa ti dan cu ka holh hi a fum chin lengmang ve la tu hi a kal ngai cang eh ka chim rih lo le pakhatnak ah van lak pumpak chungkhar vutcam timi kong he pehtlai in Job a nunnak kha kan theih dihmi a si. Job a nunnak ah hin harnak le fahnak le sunghnak le zatlaknak le a tak chungin temtuarnak hmarung tiang an a khat i mi zeihmanh nih thazaang an pe ti lo. A nupi tiang nih na Pathian cu hlaw ko cang a ti. A dawtmi a hawikom tiang zong nih na Pathian cu hlaw ko cang an ti. A hei sungh ning le a zatlaknak ning le a neihchiah a chawva a thilri in siseh fanu fapa tiang in an thi. I a tesa in kha vialte kha cu ka chim lai lo. Job dal 40 le dal hnih cang nga nak kan cang ruknak ah khan a timi cu hna theihnak lawng in Bawipa nangmah cu ka rak in theih. Asinain atu cu ka mit in kan hmuh cang. Cucaah keimah le keimah cu kai hua i ti leidip le vutcam lakah ka ṭhu a ti. Leidip le vutcam, vutcam nih a langhtermi cu harnak, ruahchannak a nei lomi hna, zeitin in hmailei ah ka va si te lai tiin ai ruahchannak a ngei lomi, lung a dongmi, chim a pitmi, van a sangmi hna, vutcam, buri, leidip sinak kha hika hmun te ah Job nih a nunnak kha hi ka nupa chungin ka taklawng in ka chuak i taklawng ka kir ṭhan lai. Bawipa nih a ka pek i Bawipa nih a lak ṭhan a ti cuahmah ko bu zongah a caan ah cun minung a si ve caah Pathian sinah a hram ṭhan. Pathian sinah a nunnak zakhat ah zakhat ai bungh i vutcam leidip kha ai khuh i vutcam lakah a ṭhu. Bawipa nih zeitindah a ti? Cu aunak cu a theih. Cu lawng si rih loin Job Pathian bia kan hmuhmi cu Pathian nih a sunghmi let hnih in thluachuah a van pek. A rum zong a rum, a nunkhua zong a sau, a caan tling cikcek tiang in hi vawlei ah a nung. Cu lawng si rih loin vawlei cungah Job fanu bantukin ai dawhmi an um lai lo tiah a tinak te kha Job nih a nunnak ah vutcam cungah a ṭhu. A bei a dong vansang tukin a um ko i Pathian nih a ka umpi ko a ti ko bu zongah Pathian a fuh tikah Job cu thluachuah a hmuhnak, a sungh lonak kan hmuh. Pahnihnak ah kan chairman zong nih a van chimmi te Pathian nih Jonah cu Nineveh khua ah Nineveh khuami hna an sual tuk hi an sualnak nih hin a cerh in a ka cerh. Cucaah cun va kal law nan lung nan i thlen lo ahcun hi hnu ni 40 chungah nan lung nan a thlen i amah Pathian nan kawl lo ahcun hi Nineveh khualipi hi ka hrawk lai tiah a ti. A zeidang kha kan chim lai lo. Pathian nih a ti bantukin Job Jonah cu a lung a dongh hnu lei ah Nineveh ah a va kal i Nineveh khua a phak tikah Nineveh khua cu a puam tuk tikah Jonah nih cun nithum chung ke in a hel ti si kha. Cu i a chimmi cu zeidah a si? Zeidang kha a chim lo. Nan lung i thleng u, caan a nai cang. Hi hnu ni 40 chungah amah Pathian duhnak nan kawl lo ahcun hi Nineveh khualipi hi ka rawk lai hi. Bawipa nih a ti tiah a va chim. Nithum chung cu Nineveh khualipi cu a hel i Jonah nih cu Pathian bia cu a phuan. Nineveh khualipi a ummi vialte hna nih ziah cu bia cu Bawipa bia a si an ti i cu a bia cu an ngaih i a theimi paoh nih an lu ah buri an khuh. Cu lawng si rih loin rawl kan um kan ul lai an ti i hika ah rawl ulnak kan tuah lai, a hme bik in a ngan bik tiang a mikip nih buri kan i hruk lai an ti. Cu lawng si loin Nineveh khualipi a ummi siangpahrang pa nih a rak theih ve tikah a bawi ṭhutdan cung khan a tho i ti a siangpahrang puan kha ai phoih. Cu hnuah khan buri kha ai khuh i vutcam lakah a ṭhu a ti. Nineveh khualipi hrawhnak ding caah Nineveh khualipi hrawhnak in luatnak himnak an hmuhnak ding caah Bawipa sinah hmai hoih a herh ti kha an siangpahrang lila nih a theih tikah a siangpahrang angki ai phoih. A tlangpi he thawng an thanh. Minung vialte a hme he a ngan he nan saṭil zong ram ṭamter hna hlah u. Ahohmanh ti nan ding lai lo, rawl nan ei lai lo. Bawipa nih a kan khamh phum ah Pathian a duhnak kan kawl lai. Ahohmanh Pathian hmai kawl in rawl kan ul lai an ti. Cuticun cawrun siseh rawl nan eiter hna lai lo, ram nan ṭamter hna lai lo tiin thawng an thanh. Thla an cam. Nan ziaza ṭhalo zaang-ennak kha nan hlawt hna lai. Pathian cu ai ngaichih ko hnga dah kaw, a thin a dam ko hnga dah kaw, Nineveh khualipi luatnak kan hmuhnak ding caah a si ko hnga dah kaw tiah an rak ti. Siangpahrang le tlangbawi le cu Nineveh khualipi ummi vialte nih an miphun ningpi in vutcam cu an i phulh i Pathian duhnak an kawl i Pathian sinah thla an cam tikah Bawipa nih cu an thlacamnak cu a theihpiak hna i Nineveh khualipi cu hrawk loin Bawipa nih a khamh ṭhan ti kha Pathian bia kan hmuh. Hi pathum hi pahnih chungah hin van i zoh ṭhan hna usih law pathumnak ah miphun aiawh in vutcam phulh in thla a cam in Pathian a kawl in nun ai hramnak in luatnak a hmumi hna nun kan van zoh ta lai. Miṭhalo pa Haman nih Judah mi vialte thahnak ding caah siangpahrang Ahasuerus siangpahrang pa cu a lung a ton, lungton ai zuam. Siangpahrang nih ka hna ka tlakpi seh tiin lungton ai zuam i he chet siangpahrang duhnak kha a tuah. Mordekai hi pa hruaitu hi pa hi Judah mi hna hi pa a nunnak thi i thlaitenak ding caah tiin Haman nih cun a rak tuahmi thlainak hmun ah ahodah thlai a si, ahodah a luatmi an si, khakha Pathian bia cu tampi kan theih zungzal ko na tein hika hmun te ah van langh chih ta ka van duhmi cu Judah miphun hi Ahasuerus siangpahrang pa a ralbawi amah changtu Haman nih nawl an rak chuahmi cu zeidah a si? Judah umnak hmun paoh ah khan Judah mi paoh kha thah an si lai tiin thawng a thang i cu thawng a theimi paoh cu an lungre a rak thei tuk i an umnak hmun cio in buri kha an khuh i lungthin dihlak le ngaihchiat fahnak taktak tuar in an rak ṭap. An rak hram, rawl an ul, buri e in vutcam an i phul timi kha Esther chungah khan kan hmuh khawhmi an si. Mordekai nih hi lio te ah Esther cu a timi cu Judah mi a dang vialte nakin kei hi siangpahrang inn chungah ka um ko caah ka luat deuh lai tiin ruat hlah. Zeicahtiah hi bantuk caan i dai tein um ko ahcun Judah mi hna caah hin himnak le luatnak ding caah hmun dang le ka dang in a chuak ṭhiamṭhiam ko lai. Sihmanhsehlaw nang le na pa innchungkhar hna nan thi lai. Hi bantuk caan te ah hin dawkaw pennak chungin nan phak hi a hei si ko hnga cu cucu aho nih dah a hngalh tiah a ti. Baibal hrilhfiahtu nih an timi cu Mordekai nih Esther sinah ca a kuatmi hi zei ruangah dah nangmah cu siangpahrang inn ah ka um ko caah ka luat lai na ti men lai na tein nangmah le na chungkhar kha haw Judah mi an si tiin mi nih an thah ve te nak ding ah khan nai te la kho a ti cu. Esther nih hi siangpahrang he kan i ton lonak ni 30 a si. Sihmanhseh Judah miphun hna luatnak ding caah kai zuam ve lai. Thla rak ka campiak u, rawl rak ul u, Bawipa a hmai rak kawl u tiah bia a cah hna. Cu chungah cun Esther nih Pathian a sawm ve. Siangpahrang a van ton tikah a donghnak ah cun Judah mi hna harnak a petu pa ding Haman tu le amah thlainak ding caah Mordekai thlainak ding caah a tuahtu pa Haman tu kha thlai a si i Judah mi vialte hna nih luatnak an hmu. Kan van theihthiam ko lai dah tiah ka ruah. Job nih cun amah le a chungkhar vutcam i phulh in Pathian hmai an kawl tikah thluachuah let hnih an co. Jonah nih cun Nineveh khualipi luatnak ding caah Nineveh khualipi nih Pathian chiatserhnak fahnak ton lonak ding caah vutcam an i phulh i Bawipa a hmai an kawl. Judah miphun hna nih an miphun luatnak ding caah vutcam an i phulh i buri an i khuh i Bawipa sinah an au tikah a donghnak ah cun Ahasuerus siangpahrang pa nih Judah miphun vialte luatnak a rak pek hna. Vutcam caah pangpar ṭhi timi hi hihi a rak si ko tiah keimah nih cun kai sermon. Na nunnak ah hin vutcam hi na caah zei bantuk khi dah vutcam a si ve? Zumtu mi hna beidong in kan um, ruahchannak nei lo in kan um rua kan ti lio cuahmah ah khin Pathian bia ah pei kan hmuh cu. Pumpak le chungkhar cungah a lang cu teh, a khuami cungah a lang cu teh, a miphun cungah a lang cu teh. Cu lawng hlah, mi vialte cungah a langhnak cu Mathai thawngṭha dal li caang khat in caang 11nak chung vialte kha i rel u law kan Bawipa Jesuh ni 40 le zan 40 ti lo le rawl lo in Pathian fapa na si, amah hi a cungah ka lung a tling a van ti khawh bakin cu harnak cu ai thim. A hei tuar ning cu rawl a hei ul khawh hnu ah Satan nih zeitluk in dah fak tuk in a tukforhnak a tuah a cungah a rawl a ṭam ti kha thei. Hi lung hi keimah ka bia law hi lung hi aw nang cu Pathian fa na si ko caah hi lung hi la law changreu ah canter ko hme, ei law na paw khim lai ti tiang a ti. Pat Jesuh Khrih hi zeitluk in dah a cungah hin tukforhnak kha a tlun ve. Jesuh Khrih hi a cung in zeitluk in dah a tem a tuar ve. Temtuarnak um hlah sehlaw A cungah harnak khi va um hlah sehlaw nang le kei miluat kan si kho hnga maw ti hi tuchun zumtu dihlak kan nunnak ah van ruah ngaingai a hau tiah ka ruah. Cucaah cun Isaiah dal 30 le dal nga caang thumnak i zeihmanh ah kan rak rel lo i kan rak hlawt ngaihchiatnak le nganfahnak kha rak in hna ahohmanh nih a zoh hmanh kan rak zoh duh lo zei ah a rel in kan rak rel hrimhrim lo asinain Zawtnak a inmi cu kanmah nih kan rak in hngami kha a si i nganfahnak a tuarmi cu kanmah nih kan rak tuar hngami kha a si. Temnak a inmi cu Pathian nih a cungah dantatnak a tluntermi a si tiin kan rak ruah zungzal. Sihmanhsehlaw hma in cu kan sual ruangah a si i Tuknak a huah cu kan ṭhat lo ruangah a si. A inmi dantatnak in luatnak kan hmuh i an tuknak hmavual in damnak kan hmuh a ti. A Jesuh Khrih a tuar ning a caah vutcam zumtu dihlak hna tu chun ni caan ah luatnak hmuhnak ding caah nang le kei kan chim bantuk tein kan ihbu hna in thla kan cam men ko lai. Kan duh caan ah kan lung a chuah kan cam men lai. Kan van zawt i kan zual lawngah Bawipa kan ti men lai. Kan van zual deuh bakin rovuih bia zong kan chim colh men lai. Kan lung a dong lai. Sihmanhsehlaw Jonah te hna dirhmun, Job te hna dirhmun, Mordekai te hna dirhmun, Jesuh dirhmun kha van cuan in kan mitthlam ah khan van cuanter hna u sih law cu hna an temtuarnak nih chungkhar thluachuah, khua thluachuah, miphun thluachuah, mi vialte thluachuah luatnak a phurtu an rak sinak kha tuchun caan ah hin a hleikhun in kannih GCBC chungkhar zumtu vialte hna nih kan nun ah Tuarnak pinah luatnak, temtuarnak pinah luatnak, harnak phen ah lawmhnak, vutcam caah pangpar ṭhi, mitthli caah lunglawmhnak, fapha le thangṭhatnak hla timi khi hi tluk in Profet Isaiah nih cu harnak vialte tonnak chungah a donghnak ah zumtu mi hna teinak kan hmuhnak ding a rak chimnak te hi a chim khi ka thiam lo ka nun ah khen hlasak in ai sa vutcam caah pangpar ṭhi vutcam caah pangpar ṭhi Bawipa ka ṭawk a fah zongah nangmah kan thangṭhat ko lai ka ti khawh cang. Kan lungre a theih cuahmah lio zongah keimah nu lungre theihnak in Bawipa pei a lungre a rak thei deuh kha. Keimah nu ka tuar in nakin mithiang Job kha a rak tuar deuh kha. Ka miphun caah keimah nu hna thla ka cam huam ti lo. Ka miphun luatnak ding caah tiin ka thinlung ah a ummi te hna ningzak a si ning. Mordekai te hna an nun bungh in buri khuh in ruahchannak kan neih lomi pin le ruahchannak ṭha Pathian um timi pei fiang tukin an rak theih cu. Galati del nga caang khatnak ah a luatmi kan si cang Khrih nih a kan luatter cang. Cucaah fek tein dir u law sal ah i ser ṭhan ti hlah u a ti. Zei sal hmanh ah kan i ser lonak ding caah cun Jonah nih cun cu a thluachuah cu Bawipa sunparnak ah a pek. Nineveh khuami hna luatnak an hmuhnak cu Bawipa sunparnak ah an pek. Judah mi hna an luatnak Bawipa sinin an nun an bunghnak cu Bawipa sunparnak ah an pek. Jesuh Khrih a nunnak a temtuarnak vialte cu amah caah si loin vawleicung mi vialte khamhnak ding caah a nunnak a pek. Bawipa nih a luatmi sinak ding caah a thisen in cawkmi kan si. A luatmi kan si cang. Khrih nih an luatter cang hna. Cucaah cun nannih cu zei sal hmanh ah nan tang kho ti lo ti kha tuchun caan ah Bawipa nih a kan chimhmi thawngṭha a si. Tem a hau, tuar a hau, kan duhmi kan kaltak hnuah luatnak teinak kan hmuh ko lai timi kha caan saupi a bia kan van hrawmmi a si i kan chim sualmi a um si le kan Pathian nih kan ngaithiam sehlaw a ṭhami um ahcun pumpak kan dihlak ca kan Pathian nih a thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh.